Haia, enw fi ydi Mlaen a dwi'n dod o Fachynlleth yng nghanolbarth Cymru. A'r hyn dwi'n edrych ymlaen fwyaf ato yn Tafwyl yw cael cwrdd a siarad gyda phobl newydd, yn ogystal ag wrth gwrs gwrando ar rhai o artistiaid enwocaf Cymru yn perfformio'n fyw yn y castell a hefyd y bandiau newydd yn y sîn gerddoriaeth Gymraeg. Enw fi Ben Perish, dod o Lan Perish, a peth dwi'n edrych ymlaen mwyaf Tafwyl ydy holl fwyd dwi'n gorfod talu am, achos dwi'n gweithio ar. Haia, Becania dwi, a dwi'n dod o Bangor yn reiddiol ac am y tro cyntaf eleni dwi'n falch o ddyhoeddi mod i'n rhan o dîm Llais Maes gyda Tafwyl. Dwi wedi bod i'r wyl o'r blaen, felly dwi'n rili edrych ymlaen at y profiad a dwi hefyd edrych ymlaen at gael gwrando ar gerddoriaeth byw. Dathlu Cymdeithas ni, Llais, honestly. Fy hoff beth fi am Gaerdydd yw'r holl barcia. Swnio'n od, ond mae'r gwyrdd ni'n cyferbynnu mor dda gyda Prysutha gydinas, mae'n eitha hilarious yn ei gwir. Felly, cadwch olwg allan am gynnwys yr wythnos nesaf i ddod, bach o hwyl, ylech ni Tafwyl.